Çocuğunuzun öksürüğü gece uyuduktan 1-2 saat sonra veya sabaha doğru oluyorsa, öksürük veya hışıltı nedeniyle gece uyanma oluyorsa, balgamın çok zor çıktığı, boğulur gibi öksürük oluyorsa, oyun oynadıktan veya egzersiz yaptıktan sonra öksürük oluyorsa, sigara, parfüm, deterjan kokusu gibi kimyasal maddelerin kokularına maruz kalınca öksürük oluyorsa, çocuğunuzda astım olabilir. Bu nedenle böyle öksürüğü olan çocukların çocuk alerji uzmanlarınca teşhis edilip tedavi edilmesi faydalı bir yaklaşım olacaktır.